Hello guys, narokba haitesa malai phika hangka ang miao nok ni sadi ni bagui sin nogo sadi tongo ani monai sikon ni January 26 tarikh sadi tongo hangkai sadi o monai ni sadi o kana hine irigena ri koto set pai to mani miao abo ang ta hamjago ni pai to kha hangkai tarona ang tabuk phunong nai kanai ko kesak kalar no hinja ko abo bu thai kai hai pura rigenai to ang sob somoi debiri kano jagra kan manja gya obba sungkha agini simina ang serai ni simino rigenai debiri kano bu dekhai no hingkai obo khai rikuto rikuto ko obo haike takjak tuinai dekhai obo asal kumudi takjak hai panang obo dress no mori genai ri kuto na ang ani monai ni bobat je dinam bobat maisaro adino se ang obo no kannai monai ni sadini no ang lehenga sikana ani lehenga no okay te ani busajungni bagui bo lehenga kaisa paikha lehenga kaisa na hari ka bono bini lehenga hangkai obo kai an busajungni lehenga obo hai ek dress bini mo hai bo obo na hamjaka hangka obo no order ri kha obo na hari ka bono muka tolani kanjangnai oskar hangkai obo hangkai asol an babani asol mo lehenga ne asol obo hangkai otike pon tuimano otike pon tuimano bo serai ba hangkai obo hangkai lehenga ni blouse obo ko subja gya mo tini sari ko subrina rinai telaro obo kai sakani blouse obo hangka ani mala set online ni meesho ni harmani obo iko mo mudi kanjangnai mala set iko okay obo ko wakum mala ba wakum set wakum okay obo hangkai tikilit oro rijak nai okay hingga asuk na har ko hangkai te kisa order khlaijak tongo ani asamese ni